Tanyoe na kisah. Na keujeuet tanyoe ureuëng beuet kan, lheueh na seujarah-seujarah nyan memang ileumèe teuh. Jameun Imam Syafi'i di antara laén dalam kisah unik ureuëng-ureuëng jak beuet jameun, na aneuk murid Imam Syafi'i sidroe, Rabi'. Rabi' bin Sulaiman. Rabi' sidroe hamba Allah nyang lambat ingatan. Dubna ukuran lambat. Ti hana teuhah sapeue. Neupeubeuet lé Imam Syafi'i 2 jeuem, ban 2 jeuem hana geuteupeue. Neutanyong lé Imam Syafi'i, "Rabi', kamoe phom?" Gohlom, geuulang lom, trok 40 goe geuulang lé Imam Syafi'i. Di aneuk lé ureuëng laén nyang ka jeuet, ka geungieng ateueh Rabi'. Kesimpulannya, Rabi' dudoe meurasa hana nyaman. Iya Rabi' hana mangat ngon ureuëng laén, sabai gobnyan han item muphom-muphom. Tapi beuet gaya sabe. Ku awai-awai gaya beuet. Geuduek ikeue lom. Lé Imam Syafi'i cukup sayang keu Rabi'. Beutôi-beutôi neusayang. Trok neuulang bak 20 goe, 40 goe neuulang dalam saboh kalimat. Lé ureuëng laén ka bunoe ka muphom. Rabi' gobnyan hana muphom. Ka muphom gohlom. Kiban di lôn peugah keu gata aneuk ngon muphom. Oh, meunyoe jipeugah lom. Geupeugah lom, hana muphom lom. Kheun lheueh buet Rabi' geulakée idin. Neubeudôh Rabi', neupeugah bak Imam Syafi'i, "Wahai gurée, neupeuizin keu lôn. Beugét doa droeneuh keu lôn. Lôn lakée izin. Pakon? Lôn lakée izin, lôn hana lôn beuet lé." Imam Syafi'i muphom deungon peurmohonan Rabi'. Karena geukalon Rabi' nyoe ka keucewa, ka putôh asa, bék hana mangat ngon ureuëng laén, sabai gobnyan geuteupeue droe geuh ureuëng bangai, tapi gobnyan sangat keupingin beulajar. Neuteupeue nyoe lé Imam Syafi'i, neuundanglah Rabi' nyoe keupada gurée-gurée nyang aneuk murid droeneuh ateueh balée, watée neuyue ulang, neuyue ulang meunoe, neuyue ulang meudeh, han item jeuet. Keupada gurée nyang muda-muda, maka ikuti semampu untuk bersabar dan ajak terapkan gaya nyoe mungkin. Insya Allah Taala akan berhasil. Lé Imam Syafi'i geuundang Rabi'. "Rabi', droeneuh teumalam neujak rumoh lôn beuh." "Gét, Teungku." Neubeudôh Rabi' lheueh maghrib ka trok. Neupeurunoe seucara pribadi. Bék lam kawan ramé. Lam kawan ramé lé ureuëng jih dikaji geuh. Rabi' óh watée ka malam gobnyan meunriwang. Neupeurunoe lé Imam Syafi'i dari A, dari bismillah geupeurunoe bacut-bacut, han item jeuet. Singoh geupeurunoe lom, malam singoh geupeurunoe lom, han item jeuet. Nyan Imam Syafi'i hana lé ék beuet bak ramé-ramé. Gobnyan ka beuet sidroe lé Rabi'. Beuet khusus bak Imam Syafi'i, sidroe geupeubeuet ureuëng. Hana jeuet cit. Neuklik droe Imam Syafi'i. Putra neukheun lé Imam Syafi'i. Wahai aneuk meutuwah, kalau seandainya ilmu yang aku baca ini bagaikan makanan, bagaikan minuman yang ada di hadapanku ini, sungguh aku akan menyuap ini ilmu kepadamu sebagaimana aku menyuap makanan kepada orang lain. Teukeudi nyan maka ileumèe agama nyoe lagèe bu, meunyoe ileumèe lagèe mi goreng, meunyoe ileumèe lagèe makanan-makanan biasa, lôn cok makanan nyoe, lôn cok ileumèe nyan ngon sendok, lôn yue hah babah, lôn peuab ileumèe nyoe ngon sendok keu gata, lôn suleueng, lôn yue uet. Tapi hai aneuk meutuwah, ileumèe kon lagèe makanan. Ileumèe kon makanan tuboh, tapi ileumèe nyoe makanan jiwa. Hai aneuk meutuwah, kapeumeu'ah lôn neuh. Kabéh ileumèe nyang na bak lôn, kabéh cara nyang na bak lôn, hana kutu'oh peugah lé droe keu beumuphom. Kapeumeu'ah lôn aneuk meutuwah. Kon han lôn tem peubeuet, tapi sebeginilah kemampuanku untuk mengajarmu. Tapi sayang, gata gohlom item muphom. Kon aneuk murid Teungku lakèe meu'ah. Imam Syafi'i geulakèe meu'ah bak aneuk murid kareuna hana jeuet óh watèe neupeubeuet. Peue neukheun lé Imam Syafi'i? Wahai Rabi', kamu jangan berputus asa daripada kejadian ini. Teruslah berusaha. Teruslah berusaha. Bermunajahlah kepada Allah. Kamu doa neuh. Kabaca istighfar beujai-jai. Kabaca seulaweuet beuleu-leu. Kaseumayang beuleu neuh. Meudoa bak Allah. Beugeubri ileumèe lé Allah Taala kepada gata. Lôn ka lheueh lôn useuha, tapi Allah Taala gohlom geubri ileumèe keupada gata. Ileumèe geutanyoe, Allah nyang bi, gata bèk keucewa. Ka lheueh ta-useuha puluhan tahun, gohlom jeuet. Uroe nyoe neuh, useuha gata nyang lôn kalon ka maksimal. Tinggai saboh treuk nyang gohlom gata useuha, ci beudôh teungoh malam. Seumbahyang tahajud, klik, beusujudlah di hadapan Allah, peugah bak Allah, "Ya Allah, neupeumudah ileumèe keu lôn. Lôn neuk lôn meudoa keu gata, i gata pih tameudoa keudroe, Allah pasti akan geubri ileumèe keupada gata." Tidak lama setelah itu terjadi, karena Imam Syafi'i neupeugah ka bèrèh, nyoe gata ka lheueh tameurunoe, gata ka lheueh ta-useuha, cuman Allah Taala gohlom geubri gata ileumèe nyang beubahgia, nyang galak gata, meudoa neuh bak Allah Taala. Kadang-kadang Allah Taala teungoh geuprèh gata meulakèe. Biet geubeudôh Rabi'. Nyang keujeuet geutanyoe teungku. Nyoe gata adék-adék lôn baik inong dan agam. Watèe tameuulang han item jeuet, na cara neuh untuk jeuet. Kiban cara? Beudôh jak tueng ie seumayang, até ék beuet tueng ie seumayang sabe. Itanyoe cukôp beu-o teutueng ie seumayang. Ék beuet cok kitab jak ju ék u balè. Udhu hana tatem cok. Padahai nyang geutanyoe baca nyan hadis Nabi, nyang tanyoe baca ayat Al-Quran ataupun kandungan Al-Quran. Hana adab tanyoe taék beuet hana ie seumayang bak badan. Meunyoe ka gadôh ie seumayang teungoh taék beuet, lakèe idin bak gurèe treun, jak tueng ie seumayang keulayi, ngat beureukat. Rabi' akhirnya menjadi orang hebat dalam mazhab Imam Syafi'i. Beliau mengarang beberapa kitab dan beliau adalah perawi hadis yang pernah neupeugah lé Rasulullah. Itu karena bukti keikhlasan, itu sebagai bukti yang bahwa Allah sayang terhadap semua hambanya yang ada dalam dunia. Dan itu sebagai bukti doa guru pasti mustajabah kepada muridnya. Makanya, peue makanya? Meunyoe taneuk kalon keujadian nyan sabe-sabe na. Sabe-sabe na. Peue sabe-sabe na? Rata dayah, rata pesantren, leubeh-leubeh pesantren awai-awai, teutap na ata nyan. Meunyoe bak dayah nyang geutanyoe, dayah induk tanyoe di Mudi. Meunyoe neutanyong bak Bati, nyan cit le ju keujadian. Keujadian nyang lagèe model-model Rabi'. Meu'en ukuran lôn jak u Mudi, lôn na lôn rumpok kalon ngon mata ulèe droe dan sampai ngon uroe nyoe mantong berjalan inoe di dalam teumpat geutanyoe nyoe, artinya mantong dalam kehidupan geutanyoe, na gurèe-gurèe geutanyoe watèe geubeuet han item jeuet, tetapi karena serius, karena gobnyan biet-biet, karena gobnyan ikhlas, neumeurunoe neumeuulang, neumeurunoe neumeuulang, akhirnya Allah Taala memberikan ilmu yang luar biasa. Tamat na seumeubeuet kitab Mahli. Kitab hana tamat na seumeubeuet lé ureueng laén, gobnyan tamat na seumeubeuet. Padahai óh watèe awai teungoh neujak beuet, sapeue hana jeuet neumeunan neupeugah keu droeneuh. Teumasok salah satu di antara keujadian nyang lagèe nyan juga gurèe ulôn tuan sendiri watèe lôn di Mudi. Tapi masya Allah, dengan ketulusan, lôn kalon kamoe meukalon teungoh malam, kadang-kadang até malam kamoe waréh, kamoe kalon beliau na dalam masjid. Neuduek neuseumayang tahajud, lheueh neuseumayang, neuseumayang lom, lheueh neuseumayang, neuseumayang lom. Neucok Quran neubeuet. Lheueh neubeuet Quran, óh lheueh nyan neumeuseulaweuet, meuseulaweuet, neumeudalai-meudalai sampai ngon suboh. Poh 3 neubeudôh, ka ibang suboh hana neuteubiet. Óh watèe dudoe, Allah Taala memberi yang luar biasa. Maka teruslah berjuang, beuseumangat aneuk meutuwah. Bèk beu-o-beu-o bak tabeuet nyoe. إن الله وملائكته يصلون